Manifest wyzwa majorentnego człowieka. Będzie to naisto wyzwa zrzałego człowieka, chociaż niekoniecznie pensjonisty. Wiecie, świat, moje wyrostomiłe modzioki, kejsik ci wyglądał blak inaksi. Nie cuciła nos teroźnych 60-lotków, lebo 70-lotków, jakoś ci tam telewizję śniadaniowo i bez to też nie wiedzieliśmy nic o istnieniu spaśnych, cwergowatych akrobatków, jakichś chipendelsów, takich wiecie, chopskich stripteaserów i roztomajtych kotów, miałczków, które poradzą godać alfabetem Braille'a. Cucił nos ruski weker, ruski buksio, który blank nie chciał funkować tak, jak ten hejno ze mariackiej wieży kozą. Ale jednakowoż poradziliśmy się zwyrtnąć i być na czas weszli. Na ślanie czkaliśmy klapsznity z Elejbermusztym, bez święta ze szynką, wtorogerowała już po 2 dniach. Kejzy byli, źli naisto byli ino 2, żółto i biało. Miana u nich byli jednako umówne, lipne, jak u nich wert i farba. Żaden też nie jadał jakichś lunchów. Byli drugie śniadania, takie klapsznity genau, akuratnie zapakowane bez nasze mamulki, we papier śniadaniowy, który poddawali nieskorzy domowemu recyklingowi i jeśli się nie umarasił, wykorzystywało się go drugi albo i trzeci raz. Jadało się też obiady, kartofle, tłuste zołzy, kotlety. Mało ku temu było rybów i gemizów. Na nudle go daliśmy nudle, a nie pasta. Bo italiańsko pasta to nasza śmira, bo śmirą glansowaliśmy szczewiki. Żaden też fachowy człowiek nie miarkował, co to jest ten diosecki cholesterol i ćkołtela jajec wiele ino poradził. A jednakowoż nie umieraliśmy masowo na herczlagi. Rektor już zaś, kiedy poradził przymaścić liniorzem albo połamać wskaźnik na niejednej dupie, kozał nam się uczyć mocki roztomajtych definicji i wzorów i straszył cino z powtarzaniem klasy. Jednako nie mieliśmy z kuli tego jakiejś traumy. Tak prawdą blank nie miarkowaliśmy tego oszkliwego Słowecka, ani też nie byliśmy pod wpływem jakiegoś terapeuty. Nie uczyliśmy się anglickiego, nie deptaliśmy na ten diosecki, moderny, teorski balet. Co by ugodać się ze kamratoma na futbalszpil, nie glingaliśmy z korzyduni. Ino wkarowaliśmy połonych do pomieszkania, albo wrzeszczeliśmy pod ich oknami, co by wylazowali na plac. Nie bronił nam tego żaden ze jakiegoś TVN Style, albo insze Angibery. We onych czasach szajspapiór, bojnowe Leiberbuszcie i mortadeli, a pulwer do prania prał genau i białej farbiste lonty, eźli razinku prał. Nie było ci też kremów na dzień, na noc, na zima, na lato, była ino Nivea. Jednakowoż nie capieliśmy, ani nie umieraliśmy na dezenterio, znaczy się na laksyra. Byliśmy blank niemodnie przyobleczeni, a ludowało się nam ugodać ze dziołchami, kierę i nie chce sam żadnej coś ich przeciepować, blank nie miarkowali w to jest ta cołko jaga, chupało, albo insze wywołane stylistki. Nasze ojce nie glingani do nas ze mobilniokiem i nigdy też nie wiedzieli, blank nie miarkowali, kaj my są. Nie odwozili też nas autokoma do szuli, od kiedy pisło nam 7 lat i jakimś cudem nie umrzyliśmy, nie umrzyli oni też ani na serce, a my nie byliśmy ofiaroma pedofilów ani seryjnych morderców. A na blank licho oznakowanych cestach, na przejściach do pieściorzy nie rozjechali ci nos autoki. A przecież jakieś ci tam w ten czas autoki też byli fertali.
No i nikt nie psowaliśmy się do naszej klasy, ani nie na ten Facebook spod wywołanego rzymskiego koloseum, ani spod piramidów. Jeździliśmy za to na roztomajte kolonie, obozy, ściepowaliśmy się na oranżala we Bojtliku, albo na Brauza we Pulbrze i odpustowe keksy. No i na zicher nie miarkowaliśmy, co to jest ten stopieroński taniec z gwiazdami, kto to jest Tusk, Kaczyński, Komorowski i Duda, co też to za diosectwo jest ta emancypacjo kobiet i jakieś ci tam prawa gadziny. My, 70-lotki, przeżyliśmy też rychtyczne piekło i z kuli tego rządu naisto nastową na to, co by dla nas wszystkich była pędzylo drugiej grupy. Eugen